Haluu, Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut una isikkoq sanassavara. Tassaavorlu Instagramimut ikkussilerangama iliuuseriaaseq assigiinngitsut atortakkakka takutilaatigalugit isikkumik sanassaanga. Aajunalu inernera. Dramatiskiusorujussuuvoq, qalipaatit ersarittorujussuit atorpakka. Saniatigullu kuultit atorlugit. Isikka taamaallaat kuultilerniaraluarakkit, taava kisianni una Instagramimut ikkussassaariarmat aalajangersimavunga kuultilersorniarlugu aamma sigguga, liipiga, qanoq oqaatigissanerpara. Neriorsuinikooriarama qalipaatigisumik sanagaangama qanoq iliortarnerlunga takutilaarumaarlugu, ullumikkut taamanna aalajangerpunga una isikkoq sananiarlugu. Ajunngilaq, aallartiinnariarta. Ullumikkut eyeshadow palettes Morpheminngaanneersoq suleqatigalugu James Charles atussavarput. Aajukulu børstit atugassakka tulleriiaarneri: Sigma E40, Dose of Colors Shader Brush, Morphe M506, aammattaarlu Morphe JH34. Sigma E40 tiguara aammattaarlu eyeshadow palettesimi qalipaatit sungaartoq, taaguutaa B atoriarukku. Isima peqittarfiata nalaanut annikitsuarakkaarlugit ilaqqillattaarlugulu qalipaatit sungaartoq sakkortusarujussuussavara akulerussuulluaatigalugu. Dose of Colorsininngaanneersoq Shader Brush tiguriarukku, aammattaarlu qalipaat aappaluttoq You're Kiddingimik taaguutilik atoriarukku. Uuma qalipaatip sungaartut ataatunginnguanut una aappaluttoq tarnussuutissavara arriitsunnguamik. Cut creasissamalu formissaa tassa ilusissaa uuminnga aappaluttumik ilusilersoruusaarlugu. Piffissara atorluarlugu aammattaarlu eqqissiivillunga ukua qalipaatit marluk atukkama inissiffissaat ingerlateruusaarpakka, illuatungaanullu qiviallattaarlunga assigiiaarluarniassammata. Morphe M506 tigoriarukku, una børste mikisuararsuuvoq aammattaarlu qeratalaannguarluni nalinginnaasumik børstit qituttunnguit atorusunnerusaraluarpakka, kisianni una cut creasiliornermi sanassallunga iluarisorujussuuara. Taamaasillunilu aamma qalipaat annertunngitsumik akulerussuulluartarmagu inissisimaffialu aalajangersimanerusoq suliarisinnaammagu. Uani isikkumi qalipaatinik atukkannik taarnersaagallartoq aajuna lilla atorpara, taaguutaa Escape. Qalipaat uumap taarnerpaaffissaa allerpaajussaaq, tassa qulaaninngaanniit aallarteriarutta sungaartuminngaanniit aappaluttumut aammattaarlu lillamut taarsiartuassaa ammut ingerlanerani. Taamaasillunilu una cut creasiliara ersarinnerusumik nuisaniassammat. Qalipaatit atukkakka aammattaarlu børstit atukkakka uterfigeqqillattaassavakka, aammattaarlu qalipaatit tammalaarnikut ersarissaqqilaannguarlugit. Qalipaatip atukkama inissisimaffiit allanngornaveersaaqqissaarlugit qalipaatai ersarissaqqiinnassavakka, taamaasillutalu isikkoq toqersoq angusinnaaniassagatsigu. Qalipaatit inissisimaffissai aammattaarlu sakkortussisissai angupasseriarakkit maannakkut cut creasiliussaanga. Cut creasiliorninnilu una atussavara, tassalu P. Louiseminngaanneersoq Base, qalipaataata normua 01. ColourPopiminngaanneersoq concealer børste atussavara, cut creasissamalu formissaa tassa ilusissaa arriitsunnguamik titartaruusaarlugu imaluunniit qaliparuusaarlugu. I fell for fools gold, I fell for fools gold. What did I know? What did I Lilla qalipaat concealerimik imaluunniit eyeshadow primerimik qalleruminaattariarmat vatpiinilerlunga aammattaarlu makeup fjernerilerlunga concealereerissama imaluunniit eyeshadow base atukkama sinneruttua piiaqqaarallassavara aammattaarlu nutaamik eyeshadow basemik qalleqqeqqaarlugu. Taamaasiorpungalu cut creaserisama inissisimaffia aammattaarlu isikkua toreqqissaartumik isikkoqartikkusukkakku. P. Louise base inissisimaffissaa aaqqeriarmat maannakkut qalipaat qaqortoq Flashbackimi atilik atulaassavara. Isimalu aallartiffiata nalaaniittut aammattaarlu naaffiata nalaaniittut taassuminnga qaqortumik tanillugit. Qalipaat lilla atoqqilaassavara aammattaarlu M506 atorlugu uisorissaama qeqqarpianut tarnutilaassavara, taamatut naasit aappaluttoq sungaartorlu sinaatungaanut akulerussuutilluinnarlugit. Takusinnaavarsi isima illua pinikuugaluariga kisianni ajutoorutigisimallugu. Qalipaateqannginnersaqarluni aammattaarlu qalipaatit ukua atukkakka akulerussuulluarumanngimmat maannakkut uani videomi iliuuserisara malillugu aappaa aaqqilaariarlugu. Isikka pauserallariarukkit maannakkullu foundationimut ingerlariarutta bronzeri allallu singorsaatit highlighterillu pereeriarukkit isikka nangeqqikkumaarpakka. Primerileqqaalaassaanga unaasiit atuinnassavara Ole Henrikseniminngaanneersoq Banana Bright Face Primer. Isima pineranni qalipaatit ukua nakkaalaarnikuummata taava makeup fjernerimi piialaarnikuugakkit aammattaarlu øjencreme peernikuugami uuminnga isimaataaniittut cremeqqaarallalaassavakka. Kiehl'siminngaanneersuuvoq Creamy Eye Treatment Øjencreme. Taanna toqaaraangassi atuinnassavara annikitsunnguamik. Unaasiit atuinnassavara aminnut imaluunniit kiinnannut atortagannaakka atuinnartarpakka foundationernerit tamaviisa. Tatigeriarakkit allanut saakkusuppallaanngilanga aammattaarlu allanik pisiortoqqinnikuunngeriarama atortagannaakka atorallaannassavakka. Taamatut naasit T-zoninnut. Porima anginerpaaffiasa ilaannut immiissutigilaannguassavara una. Eqqarsarpunga una atulaarniarlugu ulloq naavillugu atornikuunngilara imaluunniit misilittarnikuunngilara. Naluippara ullup ingerlanerani qanoq ittarnersoq uanga nammineq aminni. Unalu Milani Conceal Plus Perfect 2-in-1 Foundation and Concealer. Aterujorujussuaq. Pumpi marluk atoqqaarallalaassavakka. Una foundationi kinertorujorujussuugami taavalu assiillaqqittorujussuulluni. Nalunalaalaarpoq suli qanoqqissaaq atugassaanersoq, qanorlu annertutigisoq atugassaanersoq. Qalipaataa amivinnut qanittorsuunngilaq kisianni internettikkut tassa ajoqutaasa ilaat nalusaratsigu uagut amivitsinnut naammattuunersoq imaluunniit qalipaataa naleqqunnersoq. Jouer Cosmeticsiminngaanneersoq atulaassavara qalipaataata atia Lace marluk pigigaluarpakka kisianni qaamanerulaaq atussavara. Kiinara ilusilersortarneratuut ilusilersuinnassavara. Taamaallaat ullumikkut miniinnarpara una atornianngilara Lancômeminngaanneersoq foundation stick qalipaataata normua 045. Una concealeri atugara aamma kinertorujorujussuuvoq. Taavalu annikitsuaraarannguaq taamaallaat atorlugu pitsaanerpaalluni annertunaalaaraanni aamma katersuuttarnera imaluunniit amimi oqimaappasinera ersarinnerusarami. So I guess I'm one of them. Don't you know? I fell for fools gold. I fell for fools. Immaqa ullumikkut uuminnga akulaartuugukku. Unaavorlu Rimmeliminngaanneersoq allagartaa tarrissimagami pudderit pressikkat atulaassavakka. Normua 001 transparent. Foundationip sinnera taassuminnga inissiinnassavara. Nalinginnaasumik taakkua atorneq ajoraluarpakka. Coty Airspun atortuaannaavikkaluarpakka kisianni maannakkut nunguleramik sipaaqqissaariarakkillu ukua atorallaannassavakka. Assiliivik una bærbaarimut atagami, taava maannakkumut allaanngivikkami amiga qaqortorujorujussuaq. Qaqoravimmi. Ajunngilaq, ingerlaqqeriarutta Physicians Formulaminngaanneersoq powder bronzeri atoqqiinnassavara, nalunngereerparsi taanna nuannarinerpaarpaagiga iluarinerpaallugulu. Qalipaataa aamma taarpallaarani, kajorujuppallaarani, uanga amima qalipaataanut perfektiusaagami tulluulluarluni. Ullumikkut isikka qalipaatigissooriarmata taava immaqa pinkiunerulaartumik qalipaatiginerulaartumik atussaanga. Immaqa una atorukku Morpheminngaanneersoq Blush Palette 8C imannak isikkoqarpoq. Qalipaatai kusanartorujorujussuupput ruusaarrasaallutillu lillaarrasaallutik qalipaatai. Immaqa taanna misililaarukku. Qalipaatigipasittorujorujussuugami taava atussallugit mianernalaarpasillutik qanortoruna iliorlanga. Una annikitsuararsuarmik Hotimik taaguutilik Hot. Immaqa misililaarukku. Una aasiit atuinnassavara BH Cosmeticsiminngaanneersoq børsti nummer 1. Aatsaat iluamik aamma misililerpara una. Imaasioqqaalaannguarlugu. Aminnut tarnutsinnagu assannut immaqa imaasioqqaalaarlugu. Tassanngaannarujorujussuaq qalipaat nuisannginniassaaq. Ajorpasinngilaq. Imaluunniit pinkiuvallaarpa. Immaqa una annikitsunnguamik atulaarukku Jouer Cosmeticsiminngaanneersoq Adore Blush Duo. Aamma una ulluinnarni atugarisuuara kusanarnermut qalipaatai assut ulluinnarpalaarlutillu sakkortugatik qalipaatai neutraliusaasorujussuugamik kisianni suli kissalaarlutik. Taava taanna ulluinnarni pikisimatillunga taanna aamma atukulasorujorujussuuara. Ilorraallak. Singorsaqqaartigalunga aamma annertunaalaarpara. Ajunngilaq. Bronzerimut aasiit taamatut akulerussuutiinnassavara. Immaqalu maanna annikitsunnguamik singorsalaaruma. Bronzerimut atugara børsti tigoqqilerialaannguassavara naggataarlu ukua marluk atukkakka akulerussuulluaqqilaannguarlugit annikitsumik. Nalinginnaasumik bakelaartaraluarpunga, bake tamaana. Ukulu singorsaatit taavalu bronzereerisimasara tukalaarsimagaangata aaqqissulaajutigilannguarlugit. Una misilinnikuunngilara bakeritut qanoq taasarpaat kalaallisut. Iffiornermi atornikuunngilara una. Immaqa misililaannguarukku. Una svamperisara isugutalaannguarpoq. Taava una maliinnassavara. Taavalu isima ataaniittoq pinerani uninngatilaannguarlugu. Isima ataaniittut taarluartikkusukkakkit tassa imaappoq isima aallartiffiani ammut qaammartikkiartuaarusukkakkit, taava immaqa eyelinerimik taarsarluaqqaalaarukkit. Una Maybellineminngaanneersoq atukkajuttorujussuuara, taannaavorlu Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner qalipaataat qernertoq. Immaqa taanna aallaqqaasiutigeriarukku. Imaattuuvoq. Iluartorujorujussuuvoq taavalu qernertorujorujussuulluni. Ataneqqortorujussuuvoq. Don't you know I fell for fools gold, I fell for fools gold. Inissiffissaa tarnukkallaannarpara taava una gel eyelineri panertarami paninnginnerani børsteerannguami imaattumik akulerussuutipallalaassavara. Ukua qalipaatit atornikuusakka lillamiik aappaluttoq sungaartorlu. Taakkua uterfigeqqiinnassavakka isumaallartiffiata nalaaniit lilla taarnersaa atoriarlugu qaammartikkiartuassavakka. And I did it all for love. Yes, I did it all for love. Oh. Highlighterilinnginninni una atoqqaalaassavara setting mistiuvoq Lancômeminngaanniit Fix It Forget It Setting Spray. Una isikkoq sungaartutaqariarmat aalajangerpunga una Oframinngaanneersoq Rodeo Drive highlighteri atorniarlugu. Qallumaataanut, isima aallartiffianut aammattaarlu ulussama qullasinnerpaaffianut atuinnassavara. Isikkoq naammassinnaleraluarakku kisianni aalajangerpunga kuultilersorniarlugu, aappaa pereerpara, illua takutilaassavara qanoq iliorsimanerlunga. Ukua atorpakka Beauty Bayikkut pisiarinikuuakka ateqarpullu Gold Flakes, Festival Faceminngaanneersuupput taakkua, aammattaarlu liimitaa atulaassavara. Una børstiaraarannguaq eyelinerimut atortoq atuinnarlugu liimi tarniteqqaalaassavara titarnilioqqaalaarlunga. Tamaviat ingerlaannaq liimilissanngilara, mikisukkaarlugit liimilillattaassavakka aammattaarlu kuultilipallattarlugit. Angisuukkaaramik taava aserortilaassavakka, ukua oqitsuaraarsuupput kuultiarannguit. Taava mikisuarannguakkaarlugit ikkussuinnassavakka una formi cut creaserisama formia maliinnarlugu. Don't you know? Don't you know? I'm living in shadow. Don't you know? Don't you know? I fell for fools gold. Qimeriaasalereerpunga aammattaarlu Morpheminngaanneersoq liquid lipsticki Muttimik atilik atorpara. Kuultilersulaassavara. Ukua atukkakka assingi atuinnassavakka aammattaarlu liimi atugara atuinnarlugu. Nipaarsaalaartungaana unnuttorujussuugami. Kisianni immiusserusunnermut taamaammat maangalaarpunga immiussiartorlunga qalipaatigissumillu sanalaarlunga. Yes, I did it all for love. Yes, I did it all for love. Yes, I did. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara, aappi nalunngilara dramatiskiusorujussuuvoq. Liiperisara qalipaat allaasimasinnaagaluarpoq. Kisianni oqarnittut Instagramimut ikkuttakkakka dramatiskiusorujussuupput. Maannakkut tamakkua ingerlasorujussuugamik aammattaarlu isikkunik nutaanik nassaassarsiortarnissaq pingaaruteqartorujussuulluni ingerlaannassagaanni Instagramimi. Aammattaarlu malinnaasut amerlatilerusukkaanni allanalaartunnguanik nassaassarsiortarnissaq pingaaruteqartorujussuugami Instagramimut ikkussisartuulluni. Qangarujussuarli malinnaagussi una isikkoq ilisarilaarsimassavarsi kuultitalik, siggunni kuultilik. Imanna oqaatigisinnaavara isikkut assigiinngitsut pingasut ataatsimoortillugit una isikkoq sanavara. Taamaasillusilu Instagramimut ikkussissagaangama iliuseriaatsit assigiinngitsut atortakkakka takutilaarpakka. Piffissatornartorujussuuvoq una isikkoq ataatsimut isigalugu 4 tiiminngikkukku 5 tiimerpara sanallugu naammassiniarsaralugu. Kisianni tassa Instagramimut ikkussissagaangama dramatiskiutinniaraangakkit aammaluunniit allanartumik sanassagaangama Nalinginnaasorujussuuvoq piffissami atuisarnera. Ajunngilaq, una video naanialissavara, subscribersimanngikkussi subscriberniarisi uani aappaluttunnguaq tuugassaq toorlugu. Aammattaarlu una video likerniarisiuk, piumagussilu delerlusiuk, ikinngutissinnut siaruarterlusigit. Taava subscriberit imaluunniit YouTubemi malinnaasukka aamma amerliniassammata. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Ui. Autofokuseeqqavami. Aap. Fokuseeqqavami. Liimmi.